You get belle for who? If I tell una say Daddy Short knack my babe, una go say I dey lie. Daddy Short, na you get that belle for. No, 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 tell me, you get belle for who? Vomit, I vomit. You vomit, eh? Na vomit, I no. I don get belle. Wait na, I no know between Daddy Short and Umbrella Man. No, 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 no. If you get brain, no, you no get sense. Common sense, you no get. Carry your bag, go sleep under bridge because as. Hello guys, today I want to prank my boyfriend Junior. I want to tell him that I am pregnant and I don't know who is responsible between Daddy Short and Umbrella Man. I want to see his reaction. I want to hear what he will say. So guys, just wait, let me call him. Junior! Junior! Babe! Babe, please come. Please come, come and sit down. Sit down, sit down. I dey inside now, I dey sleep. Please sit, I want to tell you something. Wetin happen? Tell me, carry camera. Like, I don't know how to go about it though, because I don't know how you feel. Wetin happen now? You tell me wetin happen. You dey tell me say you don't know how I feel. I no understand. You come inside. I dey inside dey sleep. You come, you say you don't know how you feel. So what? Talk am now. What's there? Ah. Please calm down. Just promise me that you will not get angry. I go leave you comot here. Talk wetin you wan talk now. Ah. Which kind thing be this one? Promise, I wan take promise you. Just promise me say you no go vex. Na I go talk am. Just tell me say you no go vex because I no know how you go feel for this thing wey I wan tell you. Abeg. Oh, I see, see, see. I no like this. I don tell you say all this thing I no like am. Which kind thing be this one? If you want to say, no dey touch me. If you want to say something, say something. Let me know now. What's all this one now? Eh, okay, okay. I no go vex. Tell me, I talk. I no go vex. Eh, you no go vex. I no go vex. You promise me. I promise you. Eh, like the thing, I don't know. When I woke up this morning, I just dey feel somehow. So like, I even throw up sef. I throw up and sing, mommy, I no get appetite to chop. Abeg, throw up how? No, throw up how? Na, like, I no understand. Talk, I no understand English. Talk well. I vomit. I vomit. You vomit, eh? Na vomit na normal thing, eh? I just dey vomit since and my body come dey weak me. I no know. I no understand how my body dey take do me. Then wetin happen now? No, go see the go tell me wetin happen. You no go tell me say you no understand your body do you. Mu go, mu go, mu go, mu go chemist. I come go buy PT, come do test. As I do test now, e come be say I don get belle. Wait, I no understand. You get belle for who? Eh, na the problem be that. I no even know wetin I no know. I no know. I no even know how to even talk am because. No, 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 no. Tell me, you get belle for who? I no know between. You get belle for who? Wait, na I no know between Daddy Short and Umbrella Man. No, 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 no. Una see am. If I tell una say Daddy Short knack my babe, una go say I dey lie. Now my babe is pregnant for Daddy Short. I don't know between Umbrella Man and Daddy Short. You get am now. You no know between the two get am. Yes. No, na me get am. No, see. Na Junior get am, na Junior get am. Na me get the belle. No, Daddy Short, you see am. You don finally give my woman, my babe belle, abi? I no wan make my baby, and my baby fit. Eh, you know wetin happen? Come, no, come outside, come outside, come outside. Come outside, I no dey beat you now, come outside. I no wan make you vex now. You no get brain, you no dey. No vex now. If you get brain, no, you no get sense. Common sense you no get. You get belle for Daddy Short. Daddy Short, you get belle for Daddy Short. I say I no know between Umbrella Man and Daddy Short who get am. Nothing concern me Umbrella Man. All I know say na Daddy Short na you get that belle for. You fit be Umbrella Man. Madam, na Daddy Short you get belle for. What? Hope you are not angry. Carry your bag, go. Ah, it has not reached like that now, please. No, then carry your bag, comot here now. Which kind thing be this one? Where I go? They don't have a place to stay now. Carry your bag, go sleep under bridge because as which time you say you get belle? They no get place to stay. Then why you no tell me since? No, like, I just realize that I no know. I no know how I go take tell you. See, that one thing, you know, your family member. I dey tell you, you be family member. No be me carry that. See, carry that. Go meet some people dem. Carry that. Go meet Daddy Short. Wait, wait, wait. Hey, hey. Wait now. Wetin happen? Why you dey laugh now? Why you dey take am serious? Why you dey take this matter serious o? So why you dey laugh na? Talk na, wetin happen? E no funny na. Na prank o. Abeg, make I tell, na prank. I just dey prank you. Which kind of prank be that one? You dey prank, which kind of prank be that one? If you wan person, if you wan prank me, why you just belle now? Why you just belle? Why you just belle? Why you just belle? You wan prank me? Which kind of thing be this one now? Na prank. Na prank o. I swear to God, I no get belle. I wan take get belle, I manage. Madam, you get belle. You better go meet umbrella man or Daddy Short. I go get belle for umbrella man. See, no, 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 no. See, see, see. If you wan do that kind of prank, if you wan prank, no dey hold belle, abeg.